Vawizan hin Dari te hin I thu chu khawpin um naw ti hla, Pathien thu, Pathien hla Lalpan a mi pek release ding a nih a. Chu chu Pathien a mi pekna san tak chu chanchin ṭha harsatna lungngaina tam tak ka chan tawk hin ka tuok ve a. Chu chu harsatna ka chan tawk a ka tuok ve hai chu, Lalpa kuoma ka harsatna hi kan zawtin ṭawngṭaina. Chu lai chun Timothe thawn hnina bung 2 chang 9-a mi hi a mi hung pek a. Chu chanchin ṭha lei chun thil suksuoltu angin khaidin pun khawp hi rinwai ka tuor hlak a. Nisienlakhawm Pathien thu hi chu khawpin um naw ti hla hi, ti thu hi ka lungrila hung tlung a. Chu chu hla tak el chu Pathien thu chanchin ṭha hi khawp a ni naw zie, ka lungrila Lalpa nasa takin sin hung thaw khan. Kei khawm hi hi ka ngaituona le ka va suongtuo phak lo hlain Lalpain ka lungril chun mi hung pek ta. I upa, i rawngbawl nuom lang khawm tisa ram dan ka tling ve si naw, khawp deiin ka um a. Nisienlakhawm i thu chu khawpin um naw ka ti a. Chanchin ṭha leiin harsatna i tuok a, chanchin ṭha leiin lungngaina i tuok a, khuosikna hai, beidongna hai. A kar chang chu rawngbawlna intar tak tak a dam, pulpit-a intar chang um a, a kar chang chu mi khuo intar chang um a, hril thei ṭhak lo a, sungril tienga, chung tienga, thlarau thienghlim sin thawin chung tieng mi mawr a, hril dinga mi mawr chang khawma, hril thei lo ei um laiin, dit naw le hnawl ei um lai khawma, hi hi hla hi ka lungril nasa takin, pa a thu fe thlengin kei a hin a hung pieng a, i thu chu khawpin um naw ti hla hi. Chu chu, vawizan Dari ten release ding a na hi, nunghak Alice Elder Ngon, a hming ṭhan ko dam chu, Boisinai a saktu nu hi ka call a um a. Chu chu, hi an nuna, an in a hin. Zana dingin. Hi a release-na ding tak a channel, a YouTube channel in lo en nuom a, in lo subscribe nuom a, in lo like nuom a, in lo ngai nuom a. A hla dam an lo, in lo bengvar nuom a ni chun, Upa Boris Ramnghakmawi tiin YouTube channel-a khan hmu thei ning a tih. Upa Boris Ramnghakmawi channel-a khan upload ning a ta, kei ka channel-a chun upload a ni naw ding a nih ti chu ka la hung hril sa a nih. Pathien kuoma ṭawngṭaina hung nei hei tih. Lalpa kan Pathien, iengkim thaw thei mi lunginsiettu. Hi hi i thu chu khawpin um naw ti hla kum tam taka i mi lo pek. Hmangaituhai lungril sin thawin tangka sum seng um ṭhak loin a khum le Lalpa a video shooting hai dam buotsai zo a um a. Hi hi chanchin ṭha khawpin um naw ti hi a ngaitu le lo hritu taphawt le hi thu a hla lo ngaituhai kuoma nang i thlarauvin sunzawm la, an thlarau hrat nawna le an beidongna hai po po sawkzang khaitu ni dingin hi hla hi mal mi sawm pek ding che Lalpa i kuta kan hlan che. Ka ta a ni naw a, nangin i mi pek a na, Lalpa, mi tin ta dingin hi hla hi malsawmin sukhring bawk ding chein ka hung ṭawngṭai a nih. Aw Lalpa kan Pathien, a saktu khawm malsawm la, a rawlrihai khawm nangin sukhringa malsawm bawk ding chein ka hung ngen che. Ngaithlatuhai po pohai kuoma thlarau malsawmna tam tak an dawng theina dinga hi hi hla hi a thar taka mal mi sawm pek ding chein i kuta inhlanin Nazareth Isu hmingin lawmthu ru pawmin chuong chu kan ngen che a nih. Amen.